Mâo kơ thia lŏ kơ ku. Lŏ kơ ku tŭ lai đe čăp lơ. Ôi, thâo nô. Đe ti thia čŏ tăn thâo ba pŏk nô tŭ li lai. Ŏng nô či pŏk lŏ nô khô li ma. Ma tin thia yơ nô. Yơ tŭ lai đe či đe ô. Thâo nô. Yă, a la ka rơ rơ. Tŭ hla ŏ tŭ lŏ li ča lơ. Tŭ lŏ kơ ku hla lơ. Či ŏ tŭ pŏ hla. Čô mâo plâu či tŭ pŏ či tŭ hla. Hla la ka nô khô nô. Ô, ba su tŏng la ča tŭ lai lŏ nê. Ô, su tŏng ča tŭ lŏ ka đi sa. Ai. Ôi, kơ pơ ču tơ si nô. Ai nê. Ngă. Ôi, ñu mâo nô. Săng čăp lơ. Čăng či čăng či si lŏn čơ lŏ ka đi nô. Sa plâu ča čưng hô sơ. Ô, tŭ nô. Ăn ti ti. Pai. Nê, ku tŭ mâo či hô nô. Nô ma, nô čŭp pơ, kơ mâo či hô nô. Nô tŭn thia thâo kơ ku nô ha. Kơ ku thia thâo čŭ si sin jơ. Čang mâo thai thai đua sơ ai tŭ sin jơ. Ô, tŭ nai ča kơ mâo hăng lơ kơ. Pai, pai, pai. Tŭ lŏ kơ ku nô ma, kơ tŭ jông čăp lơ, kơ tŭ ma plô čei si. Ôn zô jông čăp lơ si nưng. Mun jơ pô phi tua. Đe či đe, pai nô la. Ô, kơ mâo nô ma. Stop.มื้อนี้มาส่องหาเจ้าปลาลอยนี่ เพิ่นพาลูกเมียเพิ่นมาเจ็ดแปดตัว ตัวแม่นะ พาออกมาไกลเติบจากคอกไก่ มาเกือบประมาณสักหลักหนึ่ง บ่เห็นมากินข้าวเลยสองมื้อ ส่องหามาเคลียร์ มาเคลียร์หางเข้า อยู่ทุ่งนานี่เด้อ อยู่นาทุ่งนี้ โอ้ มาไกลเติบเด้อ นี่ตัวผู้ข้ามมาแล้ว ตัวแม่ยังห้าหกตัวยังบ่ข้ามมา ข้ามสองตัว พากันเลาะไปพุ้นละ เลาะหัวไปไกล ผู้เลยมาคาตีอยู่นี่ นี่ปลาลอยเด้อตัวนี้นะ นั่น ปลาลอย ງາມ ຖືກໃຈສຸດໂຕນີ້ ຖືກໃຈຫາງຫວີ ສຽງຂັນ ໃຫ້ລູກຂັນມ່ວນເດີໂຕນີ້ນະ ໄກ່ຫາງຫວີດີອີກ. ໂຕນີ້ລ້ຽງມາ ເຂົ້າປີທີສອງປີນີ້ ປ່ອຍສະບາຍ ຄຸນແທ້ຄຸນວະ ຄຸນກວ່າໄກ່ຕໍ່ອີກ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ແລ້ວມັນມາຈາງໃນນີ້ວະ. Tau no ua laib rau, ntshe tau muab txhom no. Ua laib, cov poj mus deb rau. Tau deb kawg kiag, tau muaj ob hnub no pub tsis pom los noj qhauv, txhawj xeeb thiab na. ໂຕເດ້ ຜູ້ໂຕນ້ອງ ເສຍໂຕໝົດກໍຕໍ່ໂລ ໄປກໍເປີດເທ ກໍຫຼາຍຖົງວ່າໂຕເນາະ. ແມ່ນ ໂຕໝົດຊິເຮົານະ ໂຕນັ້ນນະ. ສະແຈງສະເປີຍ. ໂຕເປັນລະກາໄທ ກະກູເຊ ກະກູເຈົ້າ ກະກູເຈົ້າປ້ອນລໍລິຈາຊະ ຕໍ່ປ້ອນຊິເນາະ ຊິເຈົ້າປິປິປຸປຸງ ໄປ ໄປ.